Do di lehon Tuhan itu Romar sorin arsa klas ni roha hapor sea oku di patau ganutiki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasu au sai di togu amolo madabu talumo sujala monangan ai pargobona sohatu dosan debataku saleleng nai mangale honda medo tua kana bojok rohai songon amado tu anakona holong ni tu hatai tuang somba
Tuhan jojo marsak dongaki alana salah pambahenaki hataku lakanang paru laki jora pakuliki petu pasone mambanjut rohani dongaku pe pikiran hatana hurang ture jora Yesus hunang manobus au sainang haho longaku ho tudolo Golgata holao ni onjarni holong mudo hupuji nasa asimi alai gumodang holong mi tar sol sol bagi rohaku pa ida ida dangolmi marni ngot sasude dosaku ai
bagas uhir hon turoh aku pakokop mi humokopau tu si matogu pikiraku guru diho sabing mau hupuji nasa asimi alai gumodang holongmi alai gumodang Rab Mahita Ale Tuhan Ainung ngabot matani ari holong hom jalalunguran molo soho bedongaki togi honau tu parmianan inganan nasundenggani aitanon gok parukilon di surga sonang rohaki togi honau tu parmianan inganan nasundenggani aitanon gok parukilon di surga sonang rohaki Rab Mahita Ale Tuhan Ainung ngabot matani ari sai ho madongan sa
Tuhan Yesus berengau di son Roma aumar sombatu jolong Masai lelengau manjua Dang tarbahen aumar dilului ho ale Tuhanau di huton ho au tunadau naung dapotan au di ho Tuhan di son Sai dosaku dibantu haki Monangau diban modernai Gogodo di lehon tu haki diam Mago audiban portibion daging ton di dohot rohakon Holan Yesus paluahon saluhut nati
Horas ma dita saluhuna. Ta mulai ma pamujiot tadi Tuhan tadi minggu siang sadarion maridi mahita siang nomor 3. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar itu di perbadia, na temu palangi dohok tanoon, amin. Leom ma tu Jehovah hamu leon ni goarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamakke pahean na marhaduhoan, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan
Tuhan di bata amanami na di benua gijang, di papatar hodo di rim marhite-hite hatami, nang dohami di halomon roham, marhite siap panesami, di dosa nami, atong papatar madirim tu rohanami, asau tadahami ho, jala asahu tangihon hami suara ni anakmu, jala asahu jalohami tod di perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tatangi homa patit ni dibata di minggu ta sedarion minggu patuluhon dung Epipanias ima sian patit na perjulu doho lapatanna patit na perjulu audo Jehova di Batam ninna di Batatta dang jadi maraku pau bainommu di Batam dia do lapatan ni odo ikon ubir rohata jala humolong jala upos mida de bata asa mida nasa na adong atong rak mangidugogo mahita tutuhan de bata law mangulahon patik naing ali Tuhan de bata sai pergugui mahami mangulahon na ubar tu patik mi amin.
tatopoti marusat tanagurangi dia depan di debata martangi yang mahita. Alia manami jala di batanami na di banua gicang. Para sirohana sumurung midahami. Upara tutuhami jala hutopoti hami dosa do pangalasion nami na gudangi di julum. Tatapami marhite-hite asin roham. Jala sama dosa nami saluhukna. Ala dipakokop ni anak haolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Baga-baga ni dibata taringo tuhasa ni dosa. Para si roha jala pardengga basa do Jehovah. Lebak tarimas jala para si roha gudang. Dang dibait tuhita hobbar tuakka dusatta. Jala dang dibalosso tuhita hobbar tuakka hajahatotta. Songon asni roha ni amama mida akkanakna. Asni roha ni Jehovah diakka namakka biari ibana. Asanga poma di debata na di gijang. Hatani debata epistel di minggutta sararion, minggu na patoluhod dung Epipenias, dienet sen Evangelium ni si Markus, bidu na parjolo manang bidu sada, ayat 40 satu ayat 45, tajama secara responsoria, jala di ayat 80 non, rapita majahasa. Songonomma hatana, jadi Roma sahalak na hulito tujulona, dileelek jala disobba may biyana huhu umadok, molonaw loho tarpamalupo doaw. Jadi pitorlok kang mahuliti siya ni biyana, gabayas ma daging na. Ninna mamaddo ibana, jagaho, sotung di pabuaho itu manangise, alailaw maho, patuduhom madirim tumalim, dungi pelehom mana pinatikon si Musa, ala na umalupo, bahen panidangyo tunasida rapita, alai dunglaw ibana, dibuka ma pararatosa, di pasar mahatai, pola sotarbain ibana bebongo tuhutai di patar. Jadi di luar diinganan na sumuding nama ibana laos roro halak siad desa na walui manopot ibana olak nido sahatna martua doakka na tumangihon hatani di bata jala no peopsa. Amin.
porsiautai, songon hina tidak kun di dongatta saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima nanti nubuhon ni si Maria, nagabi-gabia setod di parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panghuman ni siyatus. Na mati terpezal lu ibana di hau pinarsilang, na tua tubanu toru dung ditanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, la hudu tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu rusani. Di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mengulu do na mate. Au porsea di todi parbadia, jalarong salahuria na badia, Huria atau panhalak Kristen akan abadia, dohok dia sesani dosa, dohok dia taina madok, mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate, dohok dia nguluan nasora sudah. Amin. Tabagima idi puji-pujian sian kor ina rabu. Diudutin non dok kor ina Naomi.
Tabigi matiting na masa, doho na naing si pamasahon di mingguta selaryon. Oras ma dihita sa luhut na. Tabigi ma tikting na masa di mingguta selaryon. Tanggal 21 Januari 2024, Minggu Patuluhon dung Epipanias, doho topik minggu debatado haposata. Naparjono di halaman pertama narung stensila dihita ima tertib acara di minggu pagi dohot minggu siang dohot akka guar-guar ni na makubasi di Huriata Sedaryon. Nabangihut namasa dohot si pamasaw. A. Parjamita. Nabarjamita di minggu pagi dohot siang Sedaryon. Ima Padita Dr. Fritz Sihombing, dosen Universitas HKBP Nomensen Medan. B. Namoding. Nah di hari Rabu tanggal 17 Januari 2024 nunga jungolo maru jungolo ni inang saudur mual Sidi Boru Huta Barat mananggelar opung Sidi tutup umur 52 tahun sian jalan pembangunan nomor 60 A wek pitu jala dipatu pada permingguan disi nani uluhon ni pendeta Bengkiam Sitio STH masuk pukul 8.30 WIB. C. Ruas napida. Mulai minggu Sedaryon nunga pida huria keluarga Nyonya Manurung Labok Boru Pasaribu dohot 2 ianakun nasida sian wek 5. Nasida pida tu gereja HKBP Gangsado Resort Medan Timur. Namangihut mulai minggu Sedaryon dang ruas ni HKBP Sia Gulobbe keluarga Marudin Pangaribuan inangi rumodang Boru Simatupang sian wek 5 ala pida tu karismatik. Namangihut mulai minggu Sedaryon dang ruas ni HKBP Sia Gulobbe keluarga Anwar Effendi Pangaribuan ST Mardita Aritonang SPD sian wek 5 ala pida tu karismatik. D. Ruas Nataba. Mulai minggu Sedaryon nunga gabe ruas di HKBP Sia Gulon keluarga Sutrisno Nainggolan Rungun Kristina Boru Pasaribu dohot sada yanakun nasida. Nasida ro sian HKBP Lubuk Pakam Resort Lubuk Pakam Deli Serdang masuk wek 2. E. Kebaktian Padang. Di minggu Sedaryon Porhaddo Punguan Inalidia Patupa Kebaktian Padang tu si debu-debu Brastagi nani uluhon ni Bibel Pro Jelita Boru Samosir. F. Peduli anak berprestasi. Di Patupa Huriata do melalui seksi pendidikan pasahatun si palas roha tu yanakun di Huriata na berprestasi juara sada, juara 2, dohot juara tolu di tingkat SD, SMP, dohot SMA sederajat. Alani pinangido ma tuaka yanakun nami na berprestasi asa di pasahat ma fotokopi rapot naung dilegalisir mulai minggu Sedaryon sahat tu hari Jumat tanggal 2 Februari 2024 pukul 10 sada WIB jala pasahatun ni Huriata Mai di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 di acara kebaktian Minggu siang. Namangihut bunga altar na paradehun bunga altar di Minggu Sedaryon sian keluarga Profesor Dr. M. Situmorang Boru Silaban sian wek 10 Moliate Madina Sida. Namangihut jadwal pakubasio di Huriata di bulan Januari sahat tu
bulan Februari boy mata jaha di stensilatta dungi na mangihut muse akka gowarni ruas na marulang tahun sian tanggal 21 Januari sahat di tanggal 27 Januari adong 20 harak alani huriatta ma pasahaton selamat ulang tahun ma diaka ruas ni huriatta na marulang tahun jalahatan ni debata na nienet tuyakka na marulang tahun ima sian pesalmen 82 ayat 8 songonong madidok hatana guru di debatado hatuauku dohot hamuliauku partano batuan ni hagogoku marhaposan tu debatado au salinai hujahami guru di debatado hatuauku dohot hamuliauku partano batuan ni hagogoku marhaposan tu debatado namangihut akka parhepengon dohot akka pilihan bulanan dohot akka nasing dope boy mata bereng di stensilan jala atik tung beha adong nasala ketik jumlah parhepengon dohot akka kelar goar boy ma di pasahatu situa wek nabe songoni ma tikting namasa di huriata sedarion oras ma di hita saludna Tabigeba di puji-pujian sen kor ama huria.
Edita si nomor 124 ayat sada do uduna hu mata pasahat pilihan sada A do sada B.
batana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma dihita sudi. Mauliate ma pinasahat tu sudi ruas ni huria, marhite parhalado ni huria, tarlumobi tu luan ni huria, boy hita bajupang, boy hami marbarita nauli di ibadah ta di tikyon. Hata ni debata jamita dihita sian pesalmen ono 22 ayat onom rodi 10 hujah hama dihita oddo hata ni debata. Holat tu debata maho marhuraja ale todiki ai sianibana ro sihirimoku. Holan ibana do pertanobatu aku dohot hatuawoku haporusakku dak tagamon humordit au. Guru di debata do hatuawoku dohot hamuliawoku. Pertanobatoan ni hagugooku marhaposan tu debata doau. Saya marhaposan tu ibana ma toktong nang hamu ali dongan jolma. Usehok kamu ma rohamuna tujulona debatado haposatta. Hosa sabingdo yang gojolma manusia gabus do anak ni bawa nang nasangap mukal tu gijang di bagasan tibangan sian hosa do nasida duhutna. Unang ma pangasahok kamu pangarupaon jala unang hagijakko kamu nanidobo unang ma mangapian rohamuna di gadda-gadda ni sinamot. Sahali do makuling debata, 2 hali doi hubigi, saguru di debatado hagugoon. Jala, gok dihodo ali Tuhan, asini roha, ai di balos sokodo tuganup jolma hobar tu pabbahenanna. Ido hata ni debata na martua imahalak na tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Hata ni debata naum tabigi na hujahahon ima sada kesimpulan ni parpesalmen nama dok hola debatado haposan jala sonang doto dina rapot debata ala debatado siat debatado sihirimon. Ima kesimpulan ni parpesalmen anggo dihita nung ngasongoni tahe kesimpulan ni nguluta suku-sukun maon paling tidak molonung ngasongoni mauliate ma tapuji matuhatta ale molo pedang dope songoni paling tidak bohado asa gabe songon kesimpulan parpesalmenon. Bagaimana cara supaya kita memposisikan diri, merumuskan tu dia do posnero hatta, di dia do sonang todita. Untuk itu, hubongkar majo hasomalatta
nasipata ododo dang tasadari. Ola dungo hita sadar nunga digohi pikirata akan narikot di ngoluta. Jalamolo martangiak kita pasti do tangiangi digohi pangiduan. Pangiduata maragam hobbar turikot nabi. Saya songonido pangiduani. Gabi tubuh di rohaku sasitongna tu dia do humolongan rohata. Humolongan do rohata tu debata manang tu pasu-pasu ni debata. Sahalinai humolongan do rohata tu debata manang tu pasu-pasu ni debata. Jolo dipikir-pikiri jo satokin baru pe dialusi. Tu debata do manang tu pasu-pasu ni debata. Molo tu debata nomor sada mai. Molo tu pasu-pasu ni debata nomor 2 mai. Sada do manang 2. Sokonna ragu-ragu dupe. Bahasa Indonesianya, kita lebih cinta Tuhan atau berkat Tuhan? Tuhan atau berkat Tuhan? 1 atau 2? 1. Atong ngabu ibe Ahmed jami taon. Ido dah. Mula memang pas doi alai tai da maju muluta salilingon tangi yang tai nomor sada do menang nomor 2 1 atau 2 kan nggak mulai gamang kan tangi yang tai nomor sada do menang 2 kita lebih cinta Tuhan atau berkat Tuhan. Dia do datapang ido ganu pari rapot Tuhan ido manang akka pasu-pasu di Tuhan ini. Jadi molota simpul hon hira songonom make simpulan na. Seharusnya usonang dorohata rapot Tuhan ini. Kenyataanna usonang dorohata di pasu-pasu ni Tuhani. Molo perpesalmen sonang rohana rapot debata aisyad debata duan non akka sihiri mon ni rohan. Berarti adong dope naik kota pahobbar siang ngulut taon asa songon perpesalmenon. Adong dope sirobao. Dia masih robau. Amang dot ina molo rapot debata ukuranna dang akka gudang ni pasu-pasu. Dang gudang ni jabatan. Dang tibo ni pangkat. Dang hipas di pamatang. Ini bukan soal itu. Molo sonangad dorohana rapot debata di bagasan hasu sape ibana boi do ibana sonang. Nah, ido na pinangido ni hata ni debata di hita. Jadi tenang bersama Tuhan. Hupake maju sada contoh, dangau mabain contohon, alea dong dongan perjamita mabain jala apala pas din narohaku contohon tu jamitaon. Pajupang madi sada tiki, nelayan dohot pengusaha ikan.
di ida nelayanon hudul santai di bonanihau uhuk marisap jala mangopi dungi Roma pengusahaon disukum manelayani ay sonang mahodisi buah sedang karijo nunga cukup beda potau dekke nga cukup beda potau gabelas rohaku santai di son ay gudang dupetikim buah sedang diulah hoko asa gumodang dapot to mulu gumodak karwa dapot tuahai asa unang lu jabi ho manakku pidekke manuhor mesin nama ho gabi gumodang musi dapot mulu nung ngamarmasi dan non gumodang dapot tuahai asa mamora ho mulu nung ngamamoran no karwa tuahai asa sonang ngulum atong nahula honon nuay nga hado harwa namangopi huhuk marisap di bonani hawon nay bana gabe adong ma pinarsiajaran ni putihan sian ceritai ay songoni dojol masipata dang sadari bana ternyata dilojai ibana do dirina ngadapok be alay say dilojai dirina ido mabayan gabi susang uluna dakya sonang rohana molo tu debatado pos ni roha hata ni debata nakking sotung marhaposa kamu tu jolma marhaposa tu debatama ngasai bina marhaposa tu jolme acukup bi ayujungna penyesalat doro tutoro pajolma molo pabanggahu payakiku pahebatu hira mirip-mirip debata jolmai dida salilingo dumpe parpudi sadar ternyata dak songoni HP. Selanjutnya amang dot inang molo makatai ibado akadongan terlebih di tahun politik saya didok nasida do ba rikot do gudang rangkulon suara mang asa monang jadi ba sipata nitinggal hon nama hapor siaw ni molo di politik ikon nitinggal hon do hapor siaw ni molo daung dang monang molo nang tikos-tikos do dang monang omma hape molo di dok hata ni debata toktong mahamu marhaposan porsea tu debata di bahasa Indonesia terjemahannya percayalah kepada Tuhan setiap waktu dang bui ta tinggal hon hapor siaw ni satokin ikon rapot Tuhan itu karena kita tenang bersama Tuhan maka kita juga harus tenang menghadapi pemilu bersama Tuhan kita coblos nasugut hulean sada kriteria persoalan namang bohado cara memilih isedo sipiliton unang marhaposa tu jolma holat tu debata itu firman Tuhan asa unang holat gabi hata-hataon naing doon konkret naing doon nyata di nguluta unang holan jamita di gereja habis itu mencoblos ngana asing pikirat tadang bui songoni hupaingo mahamu resmi di joluni bibelo di langgatanon di jamitaon
Akan soolo silahkan. Alai jauh-jauh siat debata sian hatani debata ikut do hujau hotuhamu napar jolo. Kita punya 10 hukum Taurat. 1, 2, 3, 4 dan seterusnya. Yang kelima, hormatilah orang tuamu. Oke. Masuk matu napaonopon. Jangan membunuh. Cek sipil litom muna. Adong do pembunuh di si. Na mangagohot jol madong do si. Cek. Asa patar-patar hudo. Sodang mato dimuna ala idoda sorta memilih. Napa dua hon? Berzina. Anggon agak buni-buni dang teri daun. Na berzina on. Ale napa tuluhon? Ima napa waluhon? Jangan mencuri. Aka pencuri, aka koruptor, hobar tuhatani debata, ido carata mamilit, oleh karena itu jangan. Ibu to hamudu sian natului koruptor, jangan. Ada yang keberatan silahkan. Alai naing patik hatani debata buanok kutuhita. Boleh anda keberatan ala salilingon asing di rohamuna. Sian nati nodoni patik ni debata. Saya mengatakan konkret asa unang hola jamita pas mamilit asing musi pikiranna. Dang adong lapatan ni hapor syaute dak sonang todimunan non. Gari ada adong dona hubungan keluarga do tau maju caleg ikos yesude do dirangkuli bana alai dang na di ibana dicoblos ibana alana naing sonang todina nahu pilit natikos tungpe Sudi suara ikon rangkulon. Ini penting. Gudang musim masyarakat madok atau lemak. Saya piliton sodong hubungan nak. Itong pemonak manang nadia so na berubah nguluku ninna. Atong aladang berubah ngulum songos-songonido atong pilih manatikos asa sonang todim. Dedo ibu bapak, saudara-saudara, mudah-mudahan diingot tamu majaha patik ni debata nomor onom 110 pe nomor sada 15 untuk sementara dak pola jo ale untuk neng mencoblos ima kucina. Karena itu patik ni debata. Perintah Tuhan. Kalau begitu asa sonang todim ulahumma perintah Tuhan. Nah, ceklah itu dinanaing coblos semula. Aduh kita ya. Wih, ada catatan. Naparpudi mak, naparpudi. Aset tersonak kamu ngamo apa? Ay molo marjamita kan. Adong 5 na petingin na. Amang ngolongolan, seda.
opat naik, dua, betul naik, tolu, tergelisah dulu, ngol-ngolan, ale molo didok tolu, anong tolu na penting, na parjolo, segar dope, na paduahon puncak, na parpudi na patuluhon, terlubang, kan? On don filosofi ni bata don molo genap molo gonop ido na gajil ale molo gajil ido na gonoputamu dui molo gonop gajil ale molo ganjil ido na gonop na genap molo kahatuban tangga nion 2, 4, 6 alimo karaja tangga nion mulu sada papet de kudang nako anu tujabui 3, 5, 7 mulu marjamita ganjil mulu sada potiku na orang Persia berdupet di tau mulu 5 pangol-ngolhu molo tolu pas. Makanya mobil hugan sebelum hutuhor hudok tu namang gadison tu sorumon molo dapot duan non genap nomorna manang bohai ko gatyomu baru pe hutan datangan jadi menur mobil ale molo ganjil tolema naungi mai dapo manomorna 2 tolusia mantap nih tolusia toluon kutolu hale musia sasia lengkap molo dialak bakak apalagi molo tu dalian na tolu apalagi molo tu trinitas. Ya, memang basongonido. Di hamu amang dot inang hapor siai madebata ganu pari. Bahasa Indonesia sangat bagus mengatakan percayalah kepadanya setiap waktu. Bahasa kodiodolhoni karena kita sering mengatakan percaya tetapi itu perkataan dan pikiran, itu angan-angan dan harapan, belum menjadi kenyataan. Ala perpudin mai naking hujaha majo ayat 10 tolu itu perpudi. Jalago dihodo ale Tuhan asini roha ai di balos sokodo tuganup jolma hobartu pabahenalna naniulana pasmai tadao dohau sian parbuena tadao doha porsiaon sian pabahenalna asa di ujung niari ian dondak sukunon nabi tuhamu porsia dohamu diau manang nadau dangi be suku-sukunna diari parpudi bohado pabahenamuna sianido idahuku na porsia hamu diau manang nadau bohado hamu mamilitan non tanggal 14 Februari na porsia dohamu di hata ni debata, na porsia dohamu di patik ni debata, na porsia dohamu di hukum Taurat Tuhan, boton ni debata may siyan natiki mencoblos. Nomor 1 atau nomor 2 atau nomor dan jelas bahasa atau nomor 3.
Temak gabi marga jangan ngabubi. Kesimpulan asa unang gabi tuakahay nang niki margajang-gajang yang pertama marhapo satu di Batama hita unang marhapo satu jolma napaduahon ganu pari asa sonang todita lapatanna taulahom ma hobar tu pati ni di Bata hobar tu hukum Taurat namasa nuaing tahun politik harus memilih asa sonang todimuna terpasu-pasu pilit tamuma huhut mangingot hukum Taurat terutama 6 dan 8 9 boleh juga 7 dan 10 agak lain 6, 8, 9 songonema di Batama mamasu-masu hita di pasu-pasu hamu sehat-sehat kita talewati tanggal 10 pak bulan 2 ada naik unang manian olak ni 10 pak bulan 2 sehat na kita terus sehat kita sehat anak komuna ayanak muna pe boy gabi pemimpin bangsa songon anakku pe tung pe supirau iko boy do ibana pemimpin bangsa dang ikon penguasau asa masuk anakku pemimpin bangsa martang yang maita mau liate Tuhan rohanami diho tung paingot kami asa hupakke hami hatami ditiki mamilit presiden dan wakil presiden calon legislatif di tingkat pusat, provinsi, dan kabupaten kota. Partodi hamiali Tuhan, asa marhapo satuho hami ganup tiki, pasu-pasu ma sudi ruas ni huriam, pasonang mahami. Amin. Edita sen nomor 440 sen sere do uduna hukma tapasa pilihan na paduahon do na patuluhon.
bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodak kon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim.
Amen.